Bueno, aquí tenemos el incendio voraz. Ahí está el que lo causó. Aquí estoy yo. Hola. No sé si me veo. Estamos aquí. On fire. Uy, tía tonta, mae. Estamos aquí sufriendo. Aquí están los espectadores. Un invitado. 3 niños. ¿Qué tienen que decir? ¿Ah? Nada. Ah. Bueno. Aquí está el señor invitado. ¿Cuál es su nombre, señor invitado? ¿Cómo? Ah, bueno. ¿Cuál es su nombre? Carlos. Carlos, don Carlos. Oiga, señora. Ah, bueno.